ungamamkelanga. Xa sowuphakama phambi kobuso bakhe athi ndandikuyikile ithuba eTerminus. Uyawuzithethelela ngesizathu esithini na? Size apha ke bangcwele nasemva kwemini sizothi uThixo uyandithanda abantu baseTerminus. Akakanincami. uThixo akamncami umuntu esaphila. Esakuvusa imihla ngemihla usenenjongo ngawe. Isizathu sokuthi uThixo akudale wayekudalela uba uzomnqula ngoba yena wayengenawuzinqula enguThixo kodwa wadala mna nawe ukuze sibe nokumnqula. Isizathu soba sizomemezela igama lakhe nasemva kwemini nje sizocenga iintliziyo zenu elithi ilizwi likaThixo noba zilikhuni zinjengelitye lenyengane kodwa ilizwi lakhe libukhala ukuba zilithambise. Sizonicenga abantu baseBhayi uba uYesu uyabuya. Akukho okuprofethi ebhayibhileni okungazalisekanga. Othi uYesu usemnyanga kamboni uyazenzisa. Siphila kwixesha lesiphelo. Izinto ezenzekayo zimbi.